ta Khrista zanc khou thuanc riu e. Kumna rey tap tammei khou aniu ta damcloumei Ravguangc ta kanganv makna dai ni thuanc ku e. Kaneimei khou atuang phuamlingmei hei zumei nunc guayna ta thuanc ku e. Ai kummei ramh thay makmei khang heikumhmei tuang platform hei tiilouna thow ding chada bam kaniw khang ta tiiloumei khang ta thuanc ku e. Kumna ai lat ni sa thay mak ge, kai kai ku ku sa rey nimei tei sa kham, sa kham nimei tei sa rey twna papat gu gu ni ni zay bam nuh the. Kumna reyliangmei khou Ravguangc rui kuakloumei ni sw kandiu, kaneimei khou guangna bammei gaymei hei zumei guay rui kuaklou o twna thuanc kumei le zaenghuaymei kazauhna salou ni bi tuang the. Na aniu guay tuang program tuang guay hei kahowmei khou duan guay hei ai pa kailou ni e. Sunday Worship Service, Rongmei Christian Fellowship, Delhi, 26 April 2026. Kaganv tu ruina 10:30 AM to 12:30 PM. Asei aniu khang gaychamv phungc guanglou nimei tei aniu tuang pastor swna bammei Pou T. Juda Pamei kamei rui laalou puni. Heikumna zayloumei tei dingna bammei ai lu pantina kamei zaylou puni the. Kumna laanc pammei ravsuai tei aza thangc rui laalou puni. Kumna mei tang tei thuancna huaymei mi hei asei hei Women Society bia thangc ruina zaylou puni. Mi tang tei thei riuloumei khatni huayneyloumei ganv tei aniu pou swmei Pou Lungthanpou Gangmei, Secretary mei Mission Department the, tiipatloumei ganv tei Women Society rui zaylouna tiipatloumei khang huayneyloumei tei Gaypui Chungc Kamei Nisipui kamei rui laalou puni. Mi tang tei Bible pamei Pou Josia T. Panmei kamei rui laalou puni. Mi tang khatni thei gaychamv tei aniu tuang pari pou khou ruina chulou puni. Mi tang tei thuanc kumei latsa tei anei swmei Dihhiamliu Gonmei mi hei danc, anei dancpui kamei khou ruina chulou puni. Mi tang khatni tui thei tithaymei ganv nai e. Piang patmei lu tei Women Society guay ruina zaylou dat lana nimloumei ravsuai tei aniu tuang pastor rui laalou e tui thei mi tuang service hei luaimei sw puni. Kumna aniu tuang duan hei kahow nuh khang abia thangc ruina nsuan sini kalumlou pun the pi guang kai khou. Zauzian thaymei, ndaihmei Nipu Ravguangc, nang ta kanganv makna dai ni thuanc ku e. Aniu kaguayna khang nang ruina asei hei panty ringting gaymei tiilou, akhatni tingmik nei bung gaymei tiilouna, mipui bam khou aniu nang ta kalum huayney khang, nang ta thuanc ku khang, nang ruina kaganv gaymei tiilou datmei khang ta thuanc ku e. Heikumna taw duina na ta kai nimei tuang khang ganv kaguay hei Poubauhmei nang baanc khou nsinlou e. Kadai swna nang bangc pui ai nsuan e, ramh thay mak ge, kummei cho tiki nang ruina kaina ding duang cham sasuan duang chamlou o. Gaymei tuang, gay nuhmei tuang luan khou, manimmei tuang service duang luan khou gayna zay kai ngam khang nang ruina suaihiamlou o twna hei nai bi tuang the. Hei na ramh mak ge, aniu tuang pastor khou ruina gaychamv phungc guanglou nimei, khatni mipui bam khou padingna sasuan nimei nang bangc pui, nang bangc pu hei zumei na kaguay khou nang rui lamluai lana, meic guayna tuang suaihiam khou, meic guayna mei suaihiam khou ganv tun sa, swn sa ngam khang nang rui suaihiamlou tho twna hei nai bi tuang the. Ringhmei Ravguangc, kumna aniu mipui bam khou guangmei ganv khou aniu ramh khatna si phungc guang mak ge, pungsa tang raeng guang tuang de Poubauhmei, kummei cho tiki nang tuang bumaengh rui padikna, nang tuang suaihiam rui padikna, aniu kakai kakai hanna ngam nuh khang nang ruina aniu pang khou kaina lamluailou tho twna, aniu tuang duan kaguay hei le kakum kaganv guay hei meic guayna ruina nang ta ningna mapung bam khou lwmmei nsualiangmei ai rui nang baanc khou nsinlou bi tuang the. Hei guay hei Jisu zanc khou rui, amen. Kumna taw thu thuancna huaymei tei Women Society guay ruina guangna zaylou kaniw tho. Aniu kathuicna ta Ravguangc ruina damc thuy thik thiklouna, aniu lwncha gayna damclou the. Kumna na katuang suaihiam sei aniu laatow dana bammei khou hei, aniu khang sei tingmei kathanc, panty kathanc tiilou dana bam e. Kumna aniu guang kaduaina bammei ganv khou, Ravguangc ta aniu guanna, huayna khatni thuatmei ganv hei laa da kho twmei kumna kariaklou dam tuang the. Kumna reyliangmei khou, Buan Than lu kasing charuk, Ai Puan Than khou tei rui twmei lu hei meic guayna sualou kho. lwmdaihmei sw kandiu, pui phuam guay ta mpeyna daihna thuanc ku the, thuanna suaimei, thuanna huaymei ganv tei kaniw rui zay chuyna zaylou the. Kumna ntaw hei Sunday school students guay tei aniu tuang oja rui na aniu tuang class khou gut khang kawna bam the. Mathangc khou tatkei dat khang, riuloumei khatni huayneyloumei ganv tei aniu pouc swmei, Pou Lungthanpou Gangmei, Secretary Mission Department kamei rui guang laaloumei sw kandiu tho. Meic guayna ta gaymei lau thuan. Asei hei April bu tuang khamhmei worship service kaganv gaymei ganv khou, Ringhpouc Ravguangc ta kalumna thuanc ku cham khang, guang chuyna guanglouna bammei guayna ta rui liangmei khou Khrista zanc khou thuanc riu e. Kumna aniu meic guayna rui na Ravguangc ta thuanc ku khang guanglouna bammei guayna ruc khou, Ringhpouc Ravguangc tuang neihla zaeng gaymei katuang chuzaenghmei suaihiam gayna tiiloumei sw kandiu tho. Kumna asei aniu meic guayna Ravguangc ta kalumna thuanc kuna bammei hei Ravguangc hymdaihmei ni sw kandiu o. Kumna asei aniu kalum khang guangna bammei guay pang khou, asei rui na aniu phuamling khou guanglou rey liangmei nai bam khwan ni thei, nangniw rui dungclouna bammei bam twna mata khat thau dinglou pu o. Phuamlingmei rui riuloumei khatni zauthayloumei ganv hei laa chamlou ni e. Thow kummei aniu phuamling khou asei rui na guanglou rey liangmei nai bam khwan ni zianlouna thau dinglou pu o. Gay the, thuanc ku e, meic guayna paan daihna hylou khou, Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw di o. Kumna aniu Sunday pum hei aniu phuamling khou meic than hei kumna guangna kadam laa tow chapna bammei hei Ravguangc tuang zauzian e, Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Kumna aniu Delhi kaidai khou aniu Ruangmei puina nunc guay rui na Sunday pum hei kui bam khou pung ruh makhai khou rui na baro makhai nganvna guang kariu lana aniu pui lat khou rui na Ravguangc ta thuanc kuna kalumna Ravguangc tuang siamruai tuang taanv duan ni takeyna bam tuang e. Kumna asei guangmei na makmei guang dammei ganv ni guangna kadam laa chamlou pu o twmei tei phuamling zat rui na zaeng guay pui tuang the. Kumna kalum lungc swna aniu phuamling khou Ravguangc ta lwmlouna bammei chakhwang swmei guay na ni guang tan tanna guangna Ravguangc ta thuanc ku chamna khatni kage naimei tuang duai khou huayneylou, tiipatlou, changkuamlouna bammei tuang pang khou rui na aniu tuang phuamling tuang taanv duan guay hei asei nganvna gayna thuina takeyna bam tuang e. Kumna nangniw meic guayna ta ni kaluai tana phuamling zat rui na neihlamei thuanc kumei tuang la bam salou pui tuang the. Meic guayna ruc khou Ravguangc rui na suaihiam gayna tiiloumei sw diu tho. Kumna taw thu meic guayna guang kariuna bammei theilayna aniu khat le khat khang intercessory tuang kalummei tuang ganv hei laa khang sw khou rey liangmei khou thu aniu Ravguangc ta thuanc kumei tuang ravsuai hei ni laa khou aniu panty khou Ravguangc rui zianloumei tuang, tandai kaloumei tuang azuh naimei hei aniu meic guayna Ravguangc ta kumna thuanc ku chammei tuang kaganv laa khou, kumna aniu Ravguangc ta thuanc kumei tuang lam hei aniu meic guayna rui na Ravguangc khou kalumna bammei tuang ravsuai hei swlou tawlou lana aniu rui zianmei uza Matthew khatni Lia kaikhunc khou Ravguangc rui zianlouna na pou gaymei khamneimei mang ta tiipatlouna bammei khang tei ni aniu Ravguangc ta thuanc kulou khou, kumna kaneimei khou aniu rui zianmei aniu uza Huayney Guang khatni Riangbuanliu kanei khou khatni Ravguangc rui na na pou reymei, kaipat gaymei khamneimei mang na tiilouna bammei khang ta Ravguangc ta aniu ravsuai dawloumei khang ta Ravguangc ta thuanc kumei tuang ravsuai swna laa cham khou twna salou ni tuang the. Kumna kaneimei khou aniu bumaengh tuang luan khou aniu tuang lwmmei tuang panty khou aniu pumtan naina daic thauna bam khang aniu tuang panty hei Ravguangc khou kaluaina katkulouna aniu kalum khou, kumna swnu nau nianna bammei guay khatni asei kalummei ganv khou aniu rui zianmei asatna ganmei kachai bungc kazanc Rang Imei samei hei kamei BP stroke swna Apollo Hospital khou taw taw treatment swna takeyna bam e. Ravguangc rui na katuang swnu guay hei tigaylouna, Ravguangc rui tigayloumei tuang zauzian hei kapanty khou experience swna Ravguangc tuang sakhi, Ravguangc tuang hymdaihmei kapanty khou taanc patmei sw khang sei guangna bammei guay rui na aniu rui zianmei aniu tuang uza swna bammei ta ni tigaylou khang kalumloumei khang ningtowlou khou twna salou ni tuang e. Kumna kaneimei khou aniu rui zianmei aniu na swmei Felicia khatni Edwin kumna kanei hei ni kapum changmei mik sumei naina school ni tat mak kumna bam bam the, kumna gay ni gaymei ni bam ta the, kumna sei hei kadai swna guangloumei guay rui na kanei tuang swna bammei, luna bammei kaguay hei Ravguangc rui tigay than thiak thiakna tigaylou tana, kumna kanei tuang tatna bammei school ta nimei tuang duan guay khou khamnamei makna gayna thuina tat dat ngammei sw khang kanei tuang panty khatni kaikhunmei guay khang aniu kalummei ganv khou ningtowlou khou twna tei salou ni e. Kumna asei hei aniu April bu tuang khamhmei Sunday pi zaeng khou na kalum lung aniu kalumna bammei hei pu guay khang kalum ra rap the. Kumna asei hei ni pu tuang phuam rui na tangc keyna bammei tuang taanv duan guay khou Ravguangc rui khalou khang, leaders na bammei guay khou khatni aniu kaikhunc khou Ravguangc rui na pu gaymei tiilouna bammei tuang, pu guay khang guanglouna bammei guay rui na sei hei kadai swna pu phuam khang, pu guay khang kalummei ganv khou ningtowlou khang salou tuang e. Kumna aniu phuam khou sei guanglouna bammei pu swmei guay rui na ni, sei kadai swna pu guay khang kalummei loupui tuang zaeng, kalumlou nimei zaeng khou na, Ravguangc ta chakhwang swna mata khat dungclouna bammei bam khou rui na, thau dinglou pu o, kumna guangloumei guay rui na, kadai swna pu guay khang kalumlou pu o, aniu pu guay rui na ni, aniu panty hei sei hei Ravguangc kaluaina tiigulou dat lana, Ravguangc rui na aniu khang pum gay zei gaymei tilou taanc guayna bammei tuang guay hei Ravguangc rui chwnmei, Ravguangc khou kahawmei tuang panty khou aniu lungmei sw khang aniu pu guay tuang panty hei ni kaluaina tiigulou dat kho twmei tei kum salou ni tuang e. Khamhmei khou tho, aniu guanglouna bammei kamei kamei rui na, ningna kahawna guangmei kaguay hei ni Ravguangc khou poulou kho. Kumna Bible kabang khat kaneina kumna pau palou ni e, khamhmei khou, Mark 11 tuang 24 kum hylou e. Tabui puni nangniw rui huayney khou neihmei guay tei nangniw laatow the twna lwm o. Kummei thei hei tei nangniw khang tiilou puni. Sa e, Jeremia 33 tuang 3 ni hylou e. Ata kaw o, kummei thei ai rui dawlou puni the, na sa e. Ravguangc tuang ringh larna, taw sa kei kamei tuang kalummei tuang taanv duan guay khou, zaylouna meic guayna, chwn khat lung khat swna, khwan pana kalum khou zianlouna, sei pu swna bammei guay kabam kabam khou na Ravguangc ta chakhwang swna, chakhwang swmei swna mata khat thau dinglou pu o. Sa kei kamei guay tei meic guayna kalum lana, ding bam thei lana khamhmei thu kumna ai laalou sw tei meic guayna kalum cham khou, guanglouna bammei nana nunc swna bammei guay rui na, kage naimei tuang duan guay khou, chwn khat lung khat swna bam tuang ravsuai guay khou, nang tuang suaihiam, nang tuang tandai talou pu diu khang, aniu ta thuak paloumeipu, aniu ringhbam kaipouc, aniu ta laa khang guang dat nimei Nazarethmeipu Jisu Khrista zanc khou thuanc ku nang hei nei tuang the. Amen. Huayneymei tuang dam khou laasuina laaloumei aniu tuang leader karuh khou ni Ravguangc rui suaihiamloumei sw kan diu. Kumna ntaw hei tiipatmei ganv naina bam e. Mi khou tei Women Society guay rui na pana lu tei zaylou dat pu. Tiipatmei tuang lu tei swluai kan e thei, achai swmei gaypui chungc kapmei kamei rui na tiipatmei khang tei huayneylou khang zaenghuay e. Hallelujah, hallelujah, thanmei, thanmei. Tingpuk kandih khou tiki hymdaihna bammei aniu ta thuanloumei Pu Ringhmei Ravguangc, Poubauhmei Jisu, zauzian ta sei hei ni kanganv makna daihna thuanc ku e. Poubauhmei Ravguangc nang ruina zianlouna hapta sansa khou aniu guay ruina kage naimei, taanv nimei, sa nimei kaguay hei Poubauhmei Ravguangc nang ruina duanglouna asei hei ni aniu guay khang tingmik kathat gaymei nang ruina tiilou dat, aniu panty kathat gaymei nang ruina tiilou dalou datmei khang Poubauhmei Ravguangc zauzian ta kanganv makna daihna thuanc ku e. Kumna asei hei aniu guay ruina Poubauhmei Ravguangc nang tuang kalumei kai khou guang kariu dat lana Poubauhmei Ravguangc ta aniu kandih khou saengliangmei azu kaguay tei aniu guay chak makna nang ta thuanc ku khang hei tuang bam khou guangna bammei aniu guay pupna ruina guangmei ramh nga aniu khang naimei kachang khou guang lana aniu tuang offering tiilouna bammei khatni tithe tiilouna bammei kage naimei Poubauhmei Ravguangc nang tuang nang khou kaipat aniu tiipat louna bammei kaguayna hei Poubauhmei Jisu sei nang bai khou tiilou e. Poubauhmei Ravguangc hei tuang siandui khatni kaipat hei zum kaguay offering kaguayna hei Poubauhmei Jisu nang khou tiilou e. Nang ruina sw thalou o. Khatni asei tiguanglouna bammei raumei tuang aniu tuang offering hei ni Poubauhmei Ravguangc nang tuang bumaengh khuangmei khou tii kazauhlou o khatni nang tuang guangcdic tidai thaumei khou Poubauhmei Ravguangc nang ruina sinswlou diu khang nang khou tiipatlou the. Poubauhmei Ravguangc sei tiipatloumei khang suang aniu guay guang datmei kaganv khou ni buna tiipat dat ngam khang nang ruina aniu lungning khou ni katiu thaulou o. Khatni sei hei tiguang tini sini tii khang makna lungning khou azuhna na bammei kaguayna tei Poubauhmei Ravguangc guang datmei kaganv khou ni nang ruina kadaw samei nang ruina meic kathuicna khang taanv ranvmei ganv khou aniu khang pum gay si gaymei tiibulou dana Poubauhmei Ravguangc nang khou tiipat khang aniu guay khang kasaeng gaymei nang ruina tiilou kadiu khang ni nang khou mei nei the. Poubauhmei sei hei tiguanglouna bammei kaguayna Poubauhmei Ravguangc nang hymdaihmei sw kan diu nang ruina sinswlou o. Nang tuang tingkauh nganvna lat thaulouna nang tuang guangcdic tidai thaulou diu khang, nang tuang guangcdic tidai thaumei khang sinsw ngammei swlou diu khang aniu ruina suanna bam khwan sini Poubauhmei Ravguangc aniu guay tuang naimei kaguayna hei nang khou tiilouna aniu tuang pumtu bumaengh kaguay hei Poubauhmei Ravguangc nang khou tiilouna nang ta thuanc kuna suaihiam nai e. Jisu zanc khou rui, Amen. Tiipatmei ganv khou zayloumei khatni kalumloumei khatni siamruai swloumei guayna ruc khou Ravguangc tuang suaihiam daihmei katowmei sw kan diu. Kumna ntaw hei Bible pamei tei Pou Josia tiipanmei kamei rui guang laalou dat kan diu. Mi tang e tu thei aniu tuang pari pou ruina kaganv tei guangna laa swlou dat khang ti thay tuang the. Ringhmei latkaeng, aniu sei puan cham zian chamlou khang, reymei Korinth 4, 1 khou ruina 13 the. Khrista latdiu tatmei. Kumna nangniw rui aniu ta Ravguangc tuang ntheihmei tei dinc da khang, nsinloumei Ravguangc tuang taanv simei nunc e twna laa ni nai e. Mi kumhmei taanv simpuimei kiu thu kakaipouc khang lwmnuhpuimei sw ni nai e. Nangniw rui puni, kandih tuang latzan rui puni, ata latzan sw nimei ta akhang lam khat sini hamh e. Arana ni ata mi kumna latzan sw mak ge. Ai thaymei thei laymei thu ai nkhuay mak ge. Tiki hei tei rui akhuay mak ge tw khang hamh e. Ata latzan sw nimei thu Poubauhmei de. Hei zaeng rui kaganv tang mak khou nangniw meic kai ta latzan sw riu. Nkhamhmei latzan thu Poubauhmei guang kakhou rui sw puni. Mi nunc kiu zinghmei khou nkamhlou bammei guay nganvmei khou laa pat puni. Khatni meic nunc tuang lungning khou nkamhlou bammei guay ndat pat puni. Ravguangc rui pialou biuhmei tuang nai e thei mi nunc kiu rui thay puni. Achana thiu, hylou bammei khou rui tuan riu twna sana bammei kabah nangniw thay hei, nangniw khang rui Apollo le Paul ata zay dakna samei tuang e. Mi kiu thu, nangniw sa, nangniw ganv khatna ta ningthuk, ganv khat ta ningkai twna nangniw gaeng sw bam mak khang e. Thow e, nang ta meic daihmei khang suang kak e twna sa puna cho? Nang khou nai bammei guay tei Ravguangc rui tiilou tu hamhna cho? Kum e thei nang khou nai bammei tei Ravguangc tuang kaipat hamhna cho? Tabui swna nang gaeng sw bam tu cho? Nangniw bung padik the, nangniw lungc gay the, aniu ta galouna nangniw rana guang sw the. Nangniw guang sw chang ni thei gay ni tuang e. Aniu ni nangniw theilay guang sw khang, Ravguangc rui latdiu tatpui nunc aniu rui tiiloumei hei, charuang la khou zay patna kandihmei khatni kauh baanchara nunc hu khou swluai khang theiliang khou lou bammei nunc kum the. Khrista khang rui aniu hei mpangmei nunc the, tiki nangniw thu Khrista khou ningtingmei nunc e. Aniu thu swan e, tiki nangniw thu tan e. Aniu ta thu malalou the, tiki nangniw ta thu chakhwang swlou the. Ntaw kahak hei aniu ndat tarina lungc bam e. Aniu khang pheyban mak ge. Meic nunc rui bai e. Aniu kai mak ge. Aniu baanc rui ryanrana taanna lung e. Aniu ta sianglou pwkhou aniu suaihiamlou e. Aniu ta rai pwkhou khaeng e. Aniu ruc khou latsi salou pwkhou aniu rui latgay dawlou e. Ntaw aniu hei meic nunc rui ganv paloumei puat kum the. Chulou kathuic khou suaihiam gaymei tam sw the. Phuamlingmei guay, Ravguangc ta kalum khang bammei ganv khou aniu lu gaymei swan the. Kalummei ganv ni la the, Bible siam gaymei paan patlou kan the, tau mata khat khou tei meditate sw dat khang ganv gaymei tawmei khang ta reymei khou Ravguangc ta thuanc ku the, kaneimei khou phuamlingmei guay ta Ravguangc zanc rui thuanc ku pi tuang the. Sei hei aniu aeroplane tuang kum e, tang nimei bam thu thay mak, kakhwan ranv hak bam ni, se chu tha luai the, kakhwan ranvmei sini khang chumei lattow tha gay the, aniu ta zianna, mi tuang school khou bammei Board of Administration, Principal kaniw rui na mi hei arrange lou tuang the. Ravguangc rui zianlou e tha, next Sunday guang de rui ta hei khwanna chu makna, hei sai sai guay khou chumei dwmlou kan the tu e. Mei ta sw makmei kak khou asei aniu khang kakhwan ranvmei bam khwan sin thu, mei hei chumei khang kadaw gaymei tiilou bam khang thuanc ku bam khou. Thuanc ku the, khou dingthaumei ganv khou aniu pang khou sei rui na guang rey, guanglou reymei guay ta ni thuanc riu e, na aniu chakhwang swmei aniu khang senior pastor ni guang dungc bammei a taw how di e, niamhmei guayna bang sw rui dana khat bang khou na thuanc ku the. Kumna saluan hei thow dingna message samei guay ta sasaeng mei twna aniu executive pang rui na positive warning tiilou nai the, zaeng khana latduimei khang sw puni the. Na information ni tiilou khou tai la sa puni the. Ngasai ini na prayer request ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯣꯔꯦꯟ service ꯂꯣꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗ elderꯁꯤꯡ ꯈꯔꯒ ꯌꯥꯎꯔꯒ, after the service, ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯅꯥꯕ ꯈꯣꯠꯄꯗꯣ ꯈꯔ ꯍꯪꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯥꯊꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯧꯅꯤꯡꯉꯥꯏ request ꯇꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯈꯔ ta anei taimei pui khatni Imphal thangmei nau snuhmei nana kakhang lumlou khang nai the. Ta ꯍꯣꯔꯦꯟ service ꯂꯣꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗ, ꯏꯅꯦ Women Societyꯒ ꯌꯥꯎꯔꯒ church leaderꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯄ꯭ꯔꯥꯊꯅꯥ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯥꯏ, auntieꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ, remind ꯇꯧꯕꯤꯕꯅꯤ꯫ Thuanc ku the. Asei hei aniu rui takaina bammei reymei Korinthia tuang study series tei chapter 4 hei reymei portion swna laa puni the. Last Sunday tei aniu khang youth chaplain rui na chapter 3 tei gayna zalou kan the. Na thuanc ku the. Mi hei Paul rui na Corinthianmei guay khou hymei tuang se thi de. Paul rui na guang tangna dinmei tuang hamh mak ge, guang tangna kamei dincloumei tang tei se thi twna thi gangmei tuang e. Very important. Se thi ta mpeyna thukna preserve swlouna asei aniu tingkum chingnei tang sini mei tuang se thi tei sinlou tuang e. Paul latdiutatmei, Ravguangc tuang prophet nunc, Ravguangc tuang muhzwng nunc, Ravguangc tuang apostle nunc rui na experience sw kamei khatni Corinthian khou bammei believers guay relationship tuang pary tei hyloumei tei asei aniu pa khang the. Ryanralou kamei, neihlalou kamei tuang pary tei Paul karana ta sinsw makna Apollo ni partnership in ministry, Apollo zanc hei sinswna mi hei hy tuang the twna sa the. Kumna asei aniu thaylou khang chapter 4 hei zauc da khou. Kumna samloumei lat khou, fools for Christ's sake na sa the. Kumta thu, literally sa bi ganv khou, tabui zaeng rui na ai Ravguangc Jisu zanc rui na, Jisu zaeng rui na ai pang bam nina cho? Kalam tei Paul hyloumei tuang tei digest sw mak ge ta thu, lat bammei, mei bammei tuang pary di the. Kummei tiki, mei tuang portion khou naimei khou tei kasek zauc khou twna karimei tuang the. New Living Translation khou rui na aniu pa dat puni the. Aniu kaina swmei scripture pa suina palou kan the, thuanc ku e. Thuanc ku the. Kumna guang dat bi ganv khou, any church leaders guay rui na, secretary rui na, scripture pa khang salou bi ganv khou portion tei salou lian kaneina lou bo twmei request sw dat pi tuang e. Samei zaeng thu, aniu guang pa bi ganv khou, baihmei guay Bible phak bam khou rui na portion tei mu bam di nuh e. Kummei zaeng rui na, sei ni pa suina palou kan de. It's a reminder akhang ni the mei guayna khang. Bible portion tei salou lian kanei kanei tha, aniu nang pa bammei tei aniu zauc kei cham puni twmei salou nimei tuang the. Kum mak ge tha kingna bam puni the. Kum sini repetition swna kum ni zauc dat puni the. Kumna thuanc ku the. Reymei khou, pa han dat puni the, English khou kha ruang pa zuilou kan the. Reymei khou, verse akhat khou na pung phau tei kummei tuang latlou khou tho. Faithful stewards. Ravguangc tuang bangc nunc twmei khou, Ravguangc rui na taanv o twmei ta, tiiloumei tuang responsible tei taanc suina taanmei guay khang twna sa khou tu tuang the. Faithful stewards twmei tuang lam khou verse khat na pung phau zauc khou. So, look at Apollos, Paul sa the. Apollos and me, as a mere servant of Christ, who have been put in charge of explaining God's mysteries. Ephesians khou ni God's mystery tuang lam sa the. It is, tabui cho pi ganv khou gaychamv tei, rey khou dincdauhlou bammei gaychamv tei, asei nangniw khou dinclou themei tei the Ravguangc tuang mystery sa. Paul ta sa the, Apollo anei ta zauc o. Anei hei Ravguangc tuang servant of Christ. Version baihmei khou steward twna hy e. New Living Translation khou steward twna hy mak ge tiki manager twna hy de. Verse 2 khou ta, now a person who is in charge as manager must be faithful. Found faithful, other version. As for me, it matters very little how I might be evaluated by you or by any human authority. I don't even trust my own judgment on this point. My conscience is clear, but that doesn't prove I am right. It is the Lord Himself who will examine me and decide. So don't make judgment about anyone ahead of time, before the Lord returns. For He will bring all darkness secret to light and will reveal our private motives. Then God will give to each one whatever praise is due. Verse 1 ta zauc pi ganv khou, Corinthianmei guay rui na Paul ta judgment sw di guang e na sa e. Paul ta khan rau the. Kummei thu kum di ke, kum di kemei tuang sa tina Paul rui na mei hy tuang e na sa e. Mei tuang chapter 4 tuang last verse khou ta zauc pi ganv khou tabui nai bo. Paul rui na, nangniw tabui tei kahaw bo na cho, ai builuang sina guangmei ta ni, nzianna khatni lungzaengna guangmei ta kahaw bo na Paul hy na. Kata latzan sw ni si Corinthianmei guay rui na. Kummei rui sanduak rui twna lwmloumei believers guay rui na Paul ta latzan swmei tuang kasek nai tina. Mi hei relationship between the Corinthian believers and apostle latdiutatmei guay rui na relationship naimei tuang pary tei hy tuang e na sa the. Zaeng khou na, aniu tu ramh khat sina mak ge, Ravguangc rui na dinc o sa o twmei tuang lat ta sa bammei a mere servant de aniu ha. Aniu hei steward kum tuang the. Manager, and New Living Translation khou manager sa ganv khou aniu football zauhmei guay na how e. European football zauhmei ganv khou football manager or coach tw rui na ramh guayna sin the. Ngam mak punimei lasa tu, ngam tini kamei neihla. Football team akhat rui na winnings kamei rui na ngammei nungc ta players guay tan suang manager rui na kata thuanc kulou puni kanihmei guay na. Kamei katuang team ta palup sw mak ge the, manager lasa sw puni the, and he has a chance to sack. Samei thu, mei post khou tw rui na kading khou, not even 24 hours. Nang thek tho. Manager tuang responsible thuk e tuang e. Steward twmei hei, New Living Translation khou manager na sinsw the. Steward tuang kabah tabui cho? Kaipouc rui na, kaikhun khou naimei puat guay tei, kaipouc tuang sindui zauc nuh the, kaipouc tuang property, finance, kaipouc tuang ramh guayna tei, kakaipouc ramh mak ge ki thu, kakaipouc kumna control sw nuh khang steward khou ngam tiilou tuang. Katuang property thu ramh mak ge. Kaipouc tuang kage naimei kati sw khang. Mei tei sw nimeipu ta thu lwmlou nuhmei faithful swna nai e. Heikummei tuang de twna Paul sa tuang si Apollo nai ha. Apollo kanei ra ramh mak ge, Apollo kanei zanc si swna sa tuang e. Baihmei guay lwmloumei guay ni the. Kummei zaeng rui na faithful. Nangniw rui khanrau bammei tei thai tang bam nuh e. Aniu thu kum tuang na di cho twmei hei Paul rui explain sw tuang the. Mi ganv khou, ai taanc bammei hei ai chumhmei tang khan nuh e khe tini chumh mak ge. Ravguangc na rui na ta latzan sw khang de, thay khang de, mi tei thay the. Verse 5. Kaipouc Khrista, before the Lord returns, samei rapture tw re, not the second advent. Ravguangc, Kaipouc Khrista guang han dat puni the, guang dat zay puni the ni lu swan e. Let's talk about lairik kasek rui na rapture tuang samei nai bam nuh e, khat rui na kasek rui na second coming samei thu. Kaipouc Khrista rui na bui bang sw lana guangmei ganv ta dai bam nuh e. Sei khou rui na latzan, ganv khat tuang pary ta thay makna nang latzan swrap swrap riu tw tuang si si. Kaipouc Khrista rapture guangmei ta khwan bammei lungc khou nang sw riu. Kaipouc Khrista rui sw ni de. Nang kamlou bammei, ai talou bammei guay ta kamei rui na dauh ni de. Nang khang kage naimei, neihlamei tuang kamei tii puni, thukmei tuang nai puni, kamei latzan sw puni. Paul rui na sa tuang the Corinthianmei guay khou. Kumna thu, mei lang hei lwmloumei guay rui taanc bammei tei Paul khatni Apollos kanei guay sa tuang the, asei thu aniu believers guay khou sa ra khou. Lwmloumei guay, nangniw khat ta latzan swmei khou, nangniw taanv khou ta kum bam cho twmei hei, mi hei sa tuang the twmei aniu laa ra khou. Rapture twmei hei, rapture twmei thu Kaipouc Khrista muang ru khou keymei ta the. Aniu Thessalonian tuang Bible pa kan how puni the. Rapture tang ta tabui sw bam kana la thena. Hei tang ta thu zei rui na aniu khat khatni themei ta the. Kum zaeng khou mei hei sa tuang the. Mei verse pungu rui na tabui application laa ru khou ta. As a believers, Paul, Apollos kanei ni latdiu tatmei the, apostle the. Nang asei aniu lwmloumei guay ni, pastors ni, treasurer ni, youth executive ni, women society tuang leaders ni, mission tuang ni, we all are God's stewards. Latdiu tatmei nunc the, serve properly. Youth president serve properly. Youth chaplain serve properly. Women society secretary serve properly. Mission chairman serve properly. Volunteers serve properly. Serve properly. Nang tuang popularity na khang sw riu twna sa e. Success khatni sw riu twna. Success is needed. Tiki thu Ravguangc rui maansei rui howloumei ta how khang sw riu. Maansei rui how mak kandiu, Ravguangc rui how e. Serve faithfully. Mi khou ta nai the. Paul, Apollos hei kum tuang de. Anei zanc tat khang, anei tuang popularity kanei sw mak ge. Latzan sw ti rui na mei hei sa tuang mak ge na sa the. Kaneimei khang, God evaluates your work. Maansei tuang evaluation thu paeng ga twna de. Sakum worship team tuang orientation khou, kaniw rui nuhloumei khou meic guayna zaeng khat sw the. Hei tang tei, ganv khat khat ta evaluation swmei tuang hei aniu sw na. There are six worship team members. Out of that, one is fresher. Fresher sam sakum rui join swmei. Heipui ta thu tii kazauh mak khe samei thu mei tuang. Atuang lam khou gaanv pu rui na evaluate sw puni. Katuang lam khou ai ni kazauh sw puni. Ki heipui rui hylou e twmei thu thay tu ram mak ge. Mei tuang evaluation hei sakum sw e na. Na Saturday pum the pastor kanei rui na, mei akhat khat ta evaluation swloumei tuang sheet ta silana, kaimei kumei ta improvement nai khang zauc the. Heipu rui sa tuang e twmei sa mak ge. Ti anei ni thay mak ge. Ki hei tuang lam khou ta aniu sw the. Kummei ganv khou ta, hei ta tu paeng ga na tuang external tuang na ni de tuang e ta. Ki cho, tina sin improvement nai khang mei ta sw tuang e. God's valuable work. Maansei rui ni evaluate sw de, ki hei tu 100% thay mak ge, sw bam nuh e, ana ta zauczih mei ta na khang minus point tiilou. Gaymei bam na ta khang plus tiilou bam nuh e, ta thu maansei tuang kage nai de. Ki tu khou rui Paul samei thu, God's evaluate hei tu tu, Ravguangc rui na evaluate sw ni tuang ta ta. Kathumhmei khou, avoid judging others prematurely. Ganv khat tuang lam ta thay na nang latzan sw ra rammei ta sw riu. Corinthianmei guay khou Paul sa tuang. Ai taanc bammei tei thay sui mak nganv latzan swmei, kummei nang tuang motive tei thay mak, nang tuang ta thay mak na mei zan thei sw riu twmei hei Corinthianmei guay sa the. Sei aniu RCFD khatni mei tuang hei kage nai bam tu cho. Heipu hei yang taanv taanc sui mak ge, youth department taanc sui mak ge, woman kum mak ge twmei tuang aniu khou sa ni bam tu ni. O, kalam ta thay rey khou, thay rey ta tha, sa bi ganv khou rectify swlou khou, chamlou khou, kalumlou khou. Church, there is always room for improvement. Mei ta thaylou khou twna kariakmei tuang the. Verse 6, resist proud and embrace humility, sa the. 6, verse 6 to 10. Dear brother and sister, I have used Apollos and me. Apollos anei zanc ai sinsw the, meic baihmei ta ai sinsw lak khe. Peter, Cephas kaniw ni nai de, anei zanc sinsw ni the. To illustrate that what I have been saying. If you pay attention to what I have quoted from the scripture, you won't be proud of one of your leaders at the expense of other. Ganv khat ta gaymei e, ganv khat ta gaymei e twmei tuang nang sa riu. Ai samei ganv kani nai mei na maansei zaeng kha na. Mei tuang situation khou Paul rui sa tuang the ranvmei na. For what gives the right to make such a judgment? Nang khou thow rui na mei tuang ngam tiilouna cho khat ta latzan sw kha. What you have that God has not given you, and if everything you have is from God, why boast as though it were not a gift? Kaimei kummei tei Paul rui na katang tuang the ta khou ha. Corinthianmei guay hei nuh the, nuh ra the lungc bammei nunc ni na. Lungc gay bammei nunc the, ki latzan swmei khou kaimei khou. Rap guayna nang nai bammei hei Ravguangc tuang suaihiam e twna nang laalou e tha. Akum swna mei tuang lulung khou lungc bam tuang cho twna sa tuang ni se. Ravguangc ta credit tii dat guat, maansei tii dat guat, kaimei kummei nai bammei ta. Mei rap thayna lungc o twmei khou sa tuang the. 8, you think you already have everything you need. You think you are already rich. You have begun to reign in God's kingdom without us. I wish you really were reigning already, For then we would be reigning with you, Paul na sa na. Ravguangc tuang gaychamv dinc ta bam tu aniu di cho? Nangniw hei rap guayna nai the, nangniw kakhan ma nuh e. Nangniw lungc gay the bam, lungc gay themei khou syanlan ta ram mak ge. Bumaengh kaipat phangmei, talent naimei, gifts naimei ta sa tuang e. Aniu khang biu the, nangniw bam nuh e. Os gay the cho nangniw khou Ravguangc guangcdic aniu ni kazauh makna lungc bam e thei. Gay e, nangniw kum bam chang e thei, ai ni kazauh ni e sa tuang Paul rui na. Corinthian mei khou believers na tuang e. Instead, khou lat ta tuang e taw tha, Paul rui na. Hei guayna sa tangmei tang verse 9 khou. The man. Instead, I sometimes think God has put us apostle on display, display. Like prisoners of war at the end of victor's parade, condemned to die, we have become a spectacle to the entire world, to people and angels alike. Mei tuang verse 9 khou zauc bi ganv khou, Paul rui na samei di hei. Rey khou Rommei tuang saswan ganv khou, theatre khou, Colosseum khou, maansei ta entertain swmei, Christianmei guay kadai swna, latdiu tanmei apostle guay tei swmei tuang tei Paul sa tuang e na. God has put apostle on display. Maansei tuang entertainment khang. Like prisoners of war at the ends of victor's parade, ri ngamna guangmei ganv khou, kham khou tabui guay ta, chanui sw khang, swmei kum tuang the na Paul sa tuang. We have watched the movie Gladiator. Ni, Gladiator movie khou how ni, Gladiator movie tu after 2000 years, 2000 plus year khou kasiamhmei tuang movie di the. Gladiator movie zauc bi ganv khou, Rommei khou practice swmei tuang nature ta aniu how e na. Prisoners guay tei kapumc gay bam kaniw, suanmei bam kaniw. Prisoners guay tei Rommei tuang entertainment khou sinswmei tuang movie akhat swna lian tuang e, Gladiators ha. Gladiators ha, maansei kasiamhmei tuang movie de. Ki, hei ta kasiamh mak ra Paul daw tingkum chingnei hu tu pakmei tuang pri hei Paul hi tuang e na. Kum sw tho bi ganv khou. Verse 9 khou ta. Apostle aniu latdiu tatmei guay thu, kum tuang di the twmei tei Paul rui chak tuang. Mei tuang khou tei maansei ching ching rui na, Colosseum khou stadium khou dungc bam puni the. Rihmei nunc, prisoners guay, kangkailou bammei guay tei, Christianmei bam nuh e, kaihowmei bam nuh e, heikumhmei guay ta kum khang sw bo bi ganv khou. Morning session khou lou thuan ganv khou, kaniw khang bui baeng tiilou puni the. Bui baeng tiilou na mei tuang stadium khou tei pat puni the. Mei bui baeng tabui khang, khouringh pat puni the, beast. Kapam kaikham kaikham thu rui na. Let's think about Gladiators movie and let's try to connect this. Khouringh beast nunc kamang tabui bui pat puni the. Mei ta athung khang, bang nunc ta rui na, prisoners guay ta bui baeng baeng puni, spear puni tiilou puni the. Athung khang sw puni the. Khouringh kazat kazat bam puni from any angle. Mei patmei tei, prisoners guay ta rui na, mei ta athung rui na ngam kani the. They have win, they have won the first morning session. Morning tuang session ta luai di the. Khouringh ta rui na, katuang bui baeng ta rui na kalou ngam thena. Afternoon khang ta bi ganv khou, khou ta ringc patmei nunc tei, afternoon session khou thu, they were sent to the theatre, stage khou ta, naked khou. Little, tinna khou tu phey baan piu bam tuang e, private parts guay ta gum khang, naked khou sa e na. Khou ta bui baeng ni tii dat mak khe. Khou ta maansei rui na bui baeng sina kaniw ta kap dat khang bui baeng swluai khang pat dat puni the. Afternoon tuang session khou. Lou thuan thei makmei nunc ta, khouringh ta agay rui na, khouringh ta athungna ringhmei nunc ta. Afternoon ganv khou thu, maansei rui pat puni the, kaniw ta swluai khang kazat kazat sw puni the, khou ta kaniw khang defend khang lam mak khe. Thei na di the. Naked ni puan ni tipiulou mak. Heikummei tuang, simei tuang, Rommei tuang practice khou, lwmloumei guay, latdiu tatmei guay tei, aniu khang thu kummei tuang khou display sw bam tuang ni the na Paul sa tuang. Practice sw bammei ta sa tuang. Khou tei, bui baeng si ta makmei thu pak bam puni the, maansei guay rui kau bam ni the, stadium khou maansei ching ching rui. Hoi, na kau bam ni the, entertainment ni the ni si. Khou tei theihmei guay thei kan the. Khou tei thei makna zangzuna, karai karuhna ringloumei guay tei, they were kept aside so that they will be slaughtered tomorrow. Nthuan thu kaniw ta pat lana dang luai khang na di the. Heikummei tuang panty khou, Rommei tuang entertainment khou sinsw twna. Kumna Paul rui sa zang the, I sometimes think God has put us apostles on display. Like prisoners of war at the end of the victor parade, condemned to die. Thei kana lou bam khou tuang ni the. We have become a spectacle to the entire world, to people and to angels alike. Maansei khou rui chanui swna, neihla na kau na kataanv mak khang e na, ngang khat theihmei ta entertainment sw tuang. Heikummei tuang situation khou aniu ta latdiu tamei bam tuang ni the twna Paul sa the se. Then, our dedication to Christ make us look like fools. But you claim to be so wise in Christ. We are weak, but you are so powerful. You are honored, but we are ridiculed. Fools for Christ twmei khou kum cho. Paul rui na, the suffering of Paul are comparable to the pain and public humiliation, captives condemned to die. Thei khang, we are appointed to die one day mei twna khat de. Mei tuang context zauc bi ganv. In contrast, some of the Corinthians think of themselves as notably successful. Kaniw hei gay thena bam khwan e ki Paul rui na kabah ta tu khang explain sw tuang e ti tuang si. Khou hei fools twmei saplam la ka, fools refers to maansei rui mockery swmei, chanui swmei, insult swmei, spectators to the arena. Kummei tei ki, we are, our dedication as a Christian believers, as apostle. Aniu tuang dedication di na di the. Aniu ta dishonour sw the. The irony is, apostles were neither fools. Kaniw pangmei ram mak ge, ningtingmei nunc de. They were neither weak. Nang ni kumna tanmei nunc de, apostle guay ni. Ki Khrista zaeng rui na maansei rui na aniu ta kum chaklou the, twmei se. Aniu ta chaklou the. Kaniw pangmei nunc rammei na apostle Paul kaniw ha. Do you think Paul is a fool? Because one of the, hei ganv khou ta kamei hei mpeyna heimei ta, learn under the Gamaliel, at the feet of Gamaliel. Taw ganv khou ta JNU khou PhD kummei tuang de. Cambridge khou PhD kummei maansei puni de Paul ha. Kum sini he considered himself. Dinclou kan thay khou na, aniu hei Khrista zaeng khou na pangmei kum tuang ni the. Commitment, dedication nai zaeng khou na. Rommei guay tuang display swmei bam khou, aniu ta spectacle swna display sw kum tuang ni the. Guang nimei ta kamei sa tuang e. Kum ta thu, mei khou thaylou nimei tei, nang khou naimei, nang rap khe sw bammei tei, nang khou daih yu swmei tei lou kei u. Kei thu, niam thayna, nangniw ta nimei tei, taanv kazimei tei, talou nimei tei, nangniw thayna lung o twmei hei sa tuang the. Application. Recognize that your gifts, your talents are blessing from God. Corinthian mei guay mei ta sw the makna, Paul kata dincloumei ta bypass dana sw khang dungc pi zaeng kha, kata latzan sw thu rui na mi hei sa tuang the. Kummei zaeng rui na Corinthian mei guay, nangniw khou nai bammei tuang talent, nangniw khou nai bammei kaipat, nangniw na lungc gayna bammei tei Ravguangc khou rui de mei muh di tho. The same RCFD. Aniu rui taanv gaymei phang e, office gaymei khou tow e, kai gay sang gaymei lungc tow e, Ravguangc tuang suaihiam e mei tu muh di tho. Deuteronomy chapter 18 verse 8 khou, Remember, it is God who give you power to give wealth. Mousi rui na salou tuang the, nangniw kana kani gut bi ganv khou, nangniw rui thathei kaimei khou tei, nangniw rui na chaba gaymei khou tei, phuling phulou ringclou bi ganv khou kathay gaymei na tow puni the. Nangniw lungc gay puni the. Khuay dui rui khou nai guay now dui rui lungc bammei bam lungc bammei nangniw na la puni the. Tiki thu muh riu. Nangniw pupouc kazianmei Ravguangc rui na suaihiamlou tuang e mei tu muh nuh mak ge nai sa. Aniu RCFD kani nai bam tini. Kaneimei kha, be willing to appear foolish for Christ's sake. Ai sa thu Christian mei ni thina, pangmei di the, bura phey bana ta bam khou ta, pangna nan puni the, kum sw khang ram mak ge. Aniu tuang lungning, aniu tuang latsa, aniu tuang attitude ta sa tuang de. Mi hei kum ni kum bam mei de, mi hei Paul rui remind sw bammei tei aniu khou sa ta tuang the. Kum tu thu, khamhmei khou, 11 to 13 khou, heikummei tuang situation khou aniu lungc bam the. Kummei ganv khou aniu kummei tuang thiak khou response sw nina cho, sw bam di the, response sw lungc bam di the. How shall we continue twmei ni ni tang khou, kungmei sin de aniu khou tapat bi ganv khou, office khou lam khou kungmei sin di the. Kummei tuang thiak aniu response bam cho. Even now we go hungry, Paul sa na. Even now we go hungry and thirsty, and we won't have enough clothes to keep warm. We are often beaten and no home. We work wearily with our own hands to earn a living. We bless those who curse us. We are patient with those who abuse us. We appeal gently when evil things are said about us. Yet we are treated like the world's garbage, like everybody trash, right up to the present moment. Ntaw, aniu baanc rui ryanrana taanna lung e. Aniu ta sianglou pwkhou aniu suaihiamlou e. Aniu ta rey pwkhou khaeng e. Romanmei tuang arena khou, aniu ruc khou latsi salou pwkhou aniu lat gay dawlou e. Ntaw hei meic nunc rui ganv patloumei puat kum tuang ni the, garbage. guang nimei tei Paul rui na sa tuang e. Kumhmei tuang situation khou Paul lung e. Hei guay ta aniu khan khang thu, only by the grace of God we can enable to suffer like this voluntarily. Paul kaniw tuang ganv khou kum pat punimei tei, pat ni pat bammei tei, mei rui sa ke, liken, asei thu nang aniu Romansmei tuang Colosseum khou, theatre khou aniu ta dugu dat pulak khe. Naked swna aniu khou bui baeng rui tiu dat pulak khe. Kamang rui guangna aniu ta kai dat pulak khe. Za dat pulak khe. Aniu ni mei tuang Rommei tuang prison, Romanmei tuang kangkai khou bammei kasuang aniu ta ni lam khat khou aniu ta attack sw bammei nai bam cho. More worse than that of Romans regime. Aniu ta kummei tuang attack sw bam tw ni. Nang tuang kaganv khou rui, nang tuang gadget khou rui, nang rui kaihowmei khou rui, nang rasa khou rui, Paul kaniw ganv khang suang aniu worse bam nuh e. Mei ta aniu chak bam khou twmei karenmei tuang the. Application. Don't discourage when life gets difficult. Sa gay e, sa gay hakmei la ni, practically kung hakmei tuang the. Rommei tuang arena khou, theatre khou aniu ta chanui swna kau bam nuh e. Maansei gaymei rui na ta chanui swna ban hu na bam nuh e. Hei ta khang suang nang ryanra bam nuh e. Paul kaniw ganv khang suang nang aniu ryanra bam nuh e. Prisoners, maansei rui tu how mak, naran thu ryanra bam nuh. Thiammeipu bang khou. Your life is a testimony, others are watching. Sa gay hak e. Practically kung hak e. Hei guay ta sung thu zian khat khou overnight khou kung hak e na. Aniu mei ta tat bam ni the zianmei guay. Tat bammei ta sa reminder sw di tuang e. Mi hei thaylou khou di tuang the. Aniu office bam khou gut ti lungpuam khang, business bam khou gut ti lungpuam khang, gari thou khou ti lungpuam khang, hei tu thu maansei tuang nature di he. Hei khou tu rui bu dana, khou tu rui thukmei dana, nang rui lwmmei tuang panty khou aniu ta zay pun khang, aniu tuang lat sa khou rui. As a believers, Paul, Apollos nang mak khe steward ha, nang aniu lwmloumei kaguayna di the. Are we faithfully serving? Responsible tiiloumei ta aniu taanc chui bam dai. Sunday school tuang department khou, alau nana se oja khang suang, oja ni taanc bam the, alau Sunday school khou ganv khou alau nana ni mei riang sw duang bammei ne. Microphone hianglou duang bammei ne. Alau Sunday school khou ganv tuang responsible. Steward, good manager. Aniu khou naimei ta ramh khe sw makna, daihriu swmei ta lou kei rana, niam khat lung o na sa the. Ke thu katuakmei gangmei ta thu guarantee swlou ngam mak khe. Nang khou ranvmei bam nung e, akhang chiumei bam nung e. Mei ta kummei tuang thiak khou aniu handle sw ni so, Ravguangc tuang zauzian khou nang loumei na di the. Paul rui na samei ta sa bam tuang e. Rui ro khou, mei question thalouna rui khou. If God examine my stewardship today, would he find me trustworthy? Faithful steward aniu ta sa nuh puni sa. Prat verse 1, 2 khou Paul sa kamei ta. Faithful manager sa nuh puni sa. Manager sa ban khou, not only company khou manager the mak ge, football team tuang manager the mak ge, aniu ta ni manager the. Nang faithful sw pun dai. Ravguangc rui na how ngammei. Maansei rui latzan swmei ta thu, just external thing. Ravguangc rui na latzan sw ganv khou thu ram guayna ta how the. Mei tei Bema judgment nung niw kan ti puni. Do I remain faithful when life is not easy? Difficult. We are trying. Kung de, aniu karam bam e, Ravguangc zauzian gay bam rui aniu ta tiding thaulou dat datna aniu bam tuang the. Kla sa kumna I repeat. Paul kaniw dau khang suang, Romansmei tuang ganv khou Paul khang suang aniu nungai bam thayna lung bam nuh de. Ki, kaniw khang suang aniu suffering swmei nai bam tu suang, kaikhunc tuang issue khou rui, nang lwmmei tuang phey kang khou zay pun tei bam khang, nang ta chanui swna meic guaymei hu khou displace rana nang maek tei nang zat ta sw bam tu suang, lung gay di tho. Ravguangc zauzian khou tei nganglou khou, ai rui taanc nimei tuang, nang rui taanc nimei tuang thau tei faithful sw niw taanc bam khou, kummei ganv khou, yes, ryanramei khou thu not exactly one day khou solve sw bam nuh e. Ravguangc tuang zauzian rui na khat si niw ta muk mak ge, niw ta duang bam e. Rui ro khou, se, reymei Corinthians chapter 4, verse 1 khou 6. Next Sunday mathangc rui na 14 sw da khou hei phau the. Paul rui na relation with the believers of Corinthians khou sa kamei tei, sei niw RCFD khou ni nai bam tu sa. Nang tuang na tuang atuang steward responsibility loumei khou tei nang taanc sw bam sa. Are you faithful in handling your finance, your family, your property, your spiritual? Mei hei zauc ma sei Ravguangc khou niw commit sw da khou, Ravguangc le pumtan tiilou guangna tuang zauzian nai the, mei khou ta ai nganglou ni. Katuakmei khou thu, Nang guangmei ta khwanna lungc bam san free tw nai pw lak khe. Kaimei kummei khou ta aniu ariu bam ri the. Pumtan tiilou tho. Nang khou ai niam gay e. Hei ramh mak ge tei thu, atuang physical tuang rui sw bammei tu ai punlou puni, thau dat ngam mak puni. Maansei rui chanui swna, Rommei rui na, neihlana, ai rui na bammei ta zaucna bam pa hiu bammei khou tei ai bou bam si e. Nang tuang zauzian nganglouna thau dat ni. Mei question kanei thanlou rui na, sa meic guayna kai han da khou tuang the. Kham, kham. Aniu ravkai khang kuna bammei hei, pastors rui, deacon nunc rui, worship team lu sw bammei, women lu sw bammei, kalumlou bammei hei khang pian chang mak ge twna aniu ravkai hannamei na bammei tw ni. Ravkai gam ai tat na mak ge tei thu apui pu rui phut puni the. Ai Christianmei khat swna ta bammei tuang aniu khou nai bam tw ni. Ravguangc khou aniu ngang kai pi kan khou kachaeng gaymei, neihlamei latowna kai han da puni. Mei ta mak tei thu tarimei ta nang kim makna, tari khang ni thay mak, heikumhmei tuang question ni than pat thay mak aniu kai han da puni e. Kumzaeng Ravguangc khou aniu ravkai khou bammei Ravguangc khou paulou dana, Paul rui samei khou tei reminder swmei ta sa dat tuang the. Hei guay, zulou rana Ravguangc rui meic guayna swloumei, suaihiamloumei sw di tho. Aniu gaymei tuang, kummei ganv khou tei, khaeng thaymei, niam thaymei swna, chumhmei khou ta tagutmei Christianmei sw bam tat ganv khou twmei hei, guayna kariatna tuang the. Zuloumei guay khou Ravguangc rui na suaihiamloumei sw di tho. Thuanc ku the. Thuanc ku the, aniu tuang pastor kamei rui na Fools for Christ's Sake twmei tuang latdyn bangc khou ravchuina raclou kan the. Kumna aniu guay nkingna bammei, aniu guay kiana, aniu rana ponder sw bam pung e twmei tei lung gay e. Kumna ntaw mathangc khou thuanc kumei latsa tei, anei Dihhiamliu Guanmei kamei rui na guang laalou di khang kaw tuang the. Reyliangmei khou aniu Pu Ravguangc ni ta daploumeipu ta thuanc ku the. Kumna kaneimei khou swna aniu tuang pastor akhatni associate pastor swna bammei, member swna bammei hei guay, men khou, BYF khou, ramhmei ta Sunday school, Women Society khou bammei guay tei thuanc ku the. Ai sa guangloumei rui na, mi tuang Nruangmei Christian Fellowship Delhi khou sai ru ravkai puliang kathumhmei the. Kumna ai ni kummei bam khou gui bam puni na ning mak ge, school khou bammei dau, class 9 khou bammei dau tingkum rui dai mbu hu than kadi the. Kumna aniu excursion train khou tanna lou guay e. Hei tang ta akhat sw gu dat mak khe, mei tuang ta suai thu suaina man tuang e. Nuh e thaymei na nunc daeng khou gulou zauc ni ding e, Delhi khou na ning bammei ta. Asei hei gayna tii gu tangclou puna, aniu Pu Ravguangc ta rui thuanc ku e, pastor rui na tawmei na swmei taw hei, nei guang now swmei ta na the, napui the, kumna kamei delivery sw ganv khou guang a rak kalumlou tabui swlou ganv khou mpeyna pian e. Ai azanc sa kaluai dat ni, azanc rui na Dihhiamliu tw the, ai Kahuluangmei the, Saengdaimei na the, kumna ai guangmei ganv khou guang rey liang nungc ta, mei na ganv swmei nei guang rui na sa e, nei nang ni kaganv laalou nuh puni na sa e, ai nungc tei kaganv la mak khe, kumna next khou tei English service la kan the, mi nungc tei ni ai ma sa e, ai la ni the na lungning dinglouna sa e gayna aniu Pu Ravguangc na ni thau guanglou puna thuanc ku the. Ai nangniw ta mpeyna thuanc ku e, kalam kiu thu mei na nunc meic daeng khou taw ganv khatna sa bam mak khe, kui Delhi khou, Bangalore khou bam bammei nunc khou nangniw rui kasiamh suina kasiamhna bammei khang ta thuanc ku e. Fellowship mei nganv ruakmei tuang bam bam khou ni thei kaniw kummei tuang ganv ni laatow lana bam bam tuang e. Kum sw ki nangniw leader gaymei sw bammei zaeng khou rui mei na nunc ni ravkai ni tat the, charuang ni tat the, kumna mei paan khou rui nangniw ta ni thuanc ku ta bam tuang the. Ai ramh la salou khou mak ge, kalam kiu thu atuang panty khou ni Ravguangc rui mpeyna nzianloumei tuang lam khou ai taleina sa salou nina re. Kalam thu atuang panty hei alau khou rui Ravguangc rui kaulou khwan e, kummei sw tiki ai hei kaikhunc sw dat the, Ravguangc hu khou ai guang tak makmei azuh ni nai ta khang e, ryanramei azuh ni tuang panty khou riu e, mi tei sa kani ta ai kaganv mpeyna la puni the, kum zaeng khou ai hei tei sa lak khe. Atuang panty khou Ravguangc rui mpeyna talou e, mei na nunc khou ni the, ramh thay makmei pui khou mpeyna Ravguangc rui na nzianlou ding e. Tei alau ganv chanei the, mpouh ganv nei the, aluh ganv panguh the, tiiloumei lou khou swan chaymei ni tiilou mak ge, kamei rui thui thik thing a damclou e. Kumna ta Ravguangc ta mpeyna thuanc kuna bam tuang e. Nangniw khui leader swna bammei nunc kaguay khou, aniu nam tangc bam bammei nunc khou suang thu khui hei nangniw suaihiam buna laatow puni the twmei lwm gay the. Kalammei thu chabuan azuh tu mba zang bammei azuh naimei ta nangniw rui kasiamh the, pui swmei di the. Sunday school khou swna tana bammei nangniw hei guay hei tingkauh tangc swan daihmei la puni the twmei ai howlouna mpeyna nangniw ta pian e. Gunmei ganv khou mei na nunc rui Kuay ta khou ramh khou na sa bam e, ai hei tei kahaw hak mak ge. Kai thangc ni bam bam khou ni sa the, nang gari ta kuay ni ni thangc kuay ta tho na ni kum sa e. Meic pamei nunc ra, ai baihmei ta khat sa kahaw mak ge, aniu tuang goal, aniu ra tamhmei thu, tingkauh tei de, balei rui muang rui sa dat ngam makmei, tingkauh ram gay, Jisu rui guang tuna bam nimei ram khou ta aniu guang pu nimei khang tei, nthukmei tam mak man tuang the. Kum zaeng khou ai Bible bam khan kha salou ni e, Hebri 12 tuang 14 ta. Nangniw meic guayna nsu nzaengna lungh khang karam mo tu e. Nthanmei panty khou lungh khang karam tho tu e. Kalam thu kum mak ge tu the, meic ganv khatna swna tu e, ganv khatna swna tu e. Aniu Pu Ravguangc ta how ngam mak khe tu e. Aniu Pu Ravguangc ta how ne ti thu, nang ai nthan khang kage na the. Kumna nthan nina, aniu duilou nthanmei tei nthanmei ramh khe. Aniu lungning e sw nthan khang nai the, pui swmei nunc ni the. Nthukmei khou tei guay khang nai the, chabuan ni the. Chabuan tuang panty sw bammei ta khou, nangniw Ravguangc taanv ta le thona salou ni the. Ai tei tingkum tamruhna, restaurant na kathumh nimei ai tat bam tuang the. August 17 guang e ta tingkum tamruhna charuk pun the. Restaurant a kathumh puni the, sala the. Restaurant a kathumh puni the. Ma takai ni bammei atuang panty thu kai thangc tat kan the. Mi bam khou ai gut dat bam nuh e. Rav runzialou thu gut dat bam nuh e. Tingkummei tau hei restaurant, restaurant rui tasat hei lungclou tang khang e azu mak ge. Ngaymei la khou thu ridai ringu tu zangmei rui tamruh nsuina sa lungclouna bam e. Gay thangc tat kan the, kumna kakhatlou pa ganv khou mpeyna Ravguangc ta ni thuanc ku, nangniw pui bam bam nunc ta ni thuanc ku the. Meic nac nunc guay ta how mak ganv khou meic kai sa hanna ni mak tuang nai e. Kai thangc thu kapu rana di the. Kumna ganv khou meic nac nunc ta guanglou mak ganv khou ai sa bam tuang, ai guat rui tei thu, akai ta ning dat pala khena ai sa bam tuang the. Kalam ke thu tabui cho tiki, meic rui puan patloumei mpouh alu ta howmei ganv khou neihlamei padik the, nangniw leader sw bammei nunc tei. Meic nac na ramh e, meic tawmei nac nunc, meic kanna nunc ta howmei ganv khou mpeyna neihlamei rui padik the. Kum zaeng khou rui nangniw Sunday school khou za swna bammei, pastor swna bammei, associate pastor swna bammei, men khou, women khou, youth khou swna bammei guay swsuina sw tho, nangniw pantyna bam khou, chabuan swna bam khou, nangniw taanc suina taanc tho twmei ta ai katiuloumei tuang the. Kumna nangniw khang ni suan sini huayneina bam tuang e, Sunday pum nangniw program swna bammei ta zauc lana kumna kalummei le kazauhna bam tuang the, kapu nai ni. Ramh swlou khang thay mak ge, kasei guanglou tangc lana nangniw tei thuanc ku the twmei latna di the, ai sa khang taanc suina taanc bam tho nangniw hei. Nruangmei kaidai khui swna bam bam tuang di the, kum maansei zu bam bammei aniu Nruangmei tuang Christian Fellowship, Delhi khou bam bam nunc guay khou nangniw meic kaimei khou suaihiamloumei sw kan diu, leader guay khou ni pum gay ra gaymei, panty lung singmei, nangniw kaikhunc khou ni nsu nzaengmei naimei sw kan di tho twna saloumei tuang the. Hei na ramhna Ephesi 5 tuang 15 khou ta ni aniu pai tei thay e. Ntau ganvna sipui ganv e twna sa the, kungsimei ganv chang the. Gay taanv taanv khang sutna taanv tho, piu tho twmei ta aniu kabangc ta 18 ta pa kai dam ganv khou kum sa the. Zauc mba riu mi tw rui nang ta sw kasi puni, mi phaan ta bumaengh kading alung tho tu the. Bible zauc thaymei ranc tei tabui thu latrik thaymei ranc the, English ni the. Kaliam thu English ni thay mak khe. Kummei cho tiki, nruangc la nai thena nruangc la pa rui tuang the. Nangniw thu nthukmei khou ta gu tho, nangniw tuang panty khou. Aniu nruangmei ni, bumaengh panty khou ni, hakchaenglou lung khou ni daic thaumei aniu nac nunc ni tau zauc si guang saymei nunc rui ACC tuang pu, MCS tuang pu, US, kha se, UPSC tuang pu, meic rammei, karapmei ranvna bam e, aniu nruangmei nac nunc ni. Nthukmei khou ta gu nimei, ravchap ta nimei hei, latrik khou nai the, aniu nac nunc sutmei khou rui kasiamhna sw khou ha kaliam nac nunc thu, kasiamhlou ta makmei thu, gaymei ni laa taw puni khe, nangniw khang gaymei ni swlou thay mak ke, nangniw kasiamhna thaymei nunc heimei nunc rui talou bammei khang ta kanganv thaymei ha thuanc ku the twna salam tuang the. Sakai sakuna samei lung khou, nking kazi makmei tuang nai puni, aniu Pu Ravguangc na ni kuaklou pu di o, ma guang bam gaymei guay rui ni kuaklou pu tho, ai duina na, aniu Pu Ravguangc ta thuanc kuna salam tuang the, ku the. Ravguangc tuang suaihiam khatni Ravguangc tuang zauzian ta kasing chakna thuanc kumei lat saloumei anei karuh khatni Ravguangc tuang suaihiam bumei tei latowmei sw kandiu, khatni huayneymei khou tun tatmei pui swna panty lungsingna ni lung bam kandiu twna salou ni pi tuang the. Kumna ntaw hei tithaymei ganv nai e, phuam phuam za thangc ruina tithay khang kage naimei guay tei ntaw hei tithaylou nuh the. Information mei guayna khou share swlou ni the. Friday nungc tei aniu church tuang praise and worship team asei kum 2026 tuang trip lang palouna gayna nthuina ta keylou kan the. Kumna phuamlingmei guay, leaders nunc guay khatni members nunc guayna ruina prayer khou ningtowloumei khang ta ni team tuang biak thangc ruina thuanc ku the twmei ta meic guayna khou ni salou dat ni pi tuang the. Khat da ruina aniu camp tuang information hei thu every Sunday hei kum ta key bam nimei za the, camp luai makmei phau ni. Kumna camp tuang registration hei ta keyna bam e, kumna ntaw hei 82 members hei zanc hei thaulouna bam the, kumna thow kummei tat khang twna zaucna bammei nunc kaguayna, family ni the, chabuan ni the, phuamlingmei tuang members kaguayna, mi tei zauc kaluailou datna, zaymei lungc khou, kaganv gaymei lungc khou zanc tei ni at zaeng zang swlou dat khang twmei hei camp tuang team biak thangc ruina meic guayna khou ni zaenghuay dat pi tuang the. Kumna fundraise hei ni aniu guay taanc thau khang twna camp tuang team biak thangc ruina dimlouna bam the. Kumna coming Sunday, May date 3 pui nungc hei first tuang camp fundraise hei taanc thau puni di the. Kumna Sunday nung after the church service luai tangmei tuang ganv khou hei aniu guay mini food fest sw puni e, mi hei packing khou chap chana packing sw sui ri rilou pan de ni. Tuang zaeng ruina mi hei aniu guay dai hakna kin laeng palou ngam mak khe tiki thu, mi tuang mini food fest khou hei pickles zuanc puni, veg zuanc puni, non-veg zuanc puni, thow kummei zanc tu nimei nunc, thow kummei vegetable kahawmei nunc kaguayna khang ti hei meic guayna khang nai bam puni e twmei ta meic guayna khou ni salou pi tuang the. Kumna mi hei meic guayna chamdanv bam tu khang, phuamling tuang taanv thau ding the khatni mei tuang camp khou ai nkhavlou ni ding e twna lungning suiloumei nunc ta thu, mei tuang Sunday, May date 3rd nungc hei free thu ram mak khe dui, mei thaylou kan ni, mei free thu ram mak khe, meic guayna ruina camp tuang account khou tei gut pan the, kummei tuang zaeng ruina meic guayna chamdanvlouna with prayer guanglou pu o twmei tei meic guayna khou ni salou dat ni pi tuang the. Kumdana aniu guay items hei around almost 9 to 10 item hei prepare swlou bam ni. Meic guayna guangna, laalouna, tulouna khatni support swlou nimei khang ta camp tuang team biak thangc ruina machunna bam puni e twmei ta meic guayna khou salou dat ni pi tuang the. Kumna asei hei Bible study nai puni, youth kailiangmei tuang the book of Daniel hei luai puni ti the ni, chapter 12 phau aniu guay taanc gut khang twna taanna bammei tuang the. Kumna asei chapter 11 and 12 swlou kan e, 22 book of Daniel hei luai puni. Meic guayna guang suina guanglou pu o. Kumna aniu guay heavy refreshment ni sw puni e twmei ta meic guayna khou salou ni pi tuang the, thuanc ku the. Tau thu aniu guay tuang service hei piang pat khang, Women Society guay ruina lu tei guangna zaylou dat pu o. Kumlana nimloumei tuang ravsuai tei aniu guay tuang pastor ruina laalou e tui the, asei tuang service hei thu mei khou rui luailoumei sw puni. Kumna, pui guay ruina tatna bam khou asei youth tuang worship team nunc guay ta mpeyna daina thuanc ku e, kaniw tuang thauna gaymei panana aniu guay khang arrangement kaguay nimei hei aniu guay guangna dungcna nungaina dungc nuh khang mpeyna arrangement swloumei khang tu thuanc ku the, kaniw ru khou ni Ravguangc rui suaihiamloumei sw kandiu na salou ni tuang the. Announcement hei aniu meipui nunc khang the. Aniu group, WhatsApp group ni nai de, information hei thau tani pat puni de, ke WhatsApp group zauh makmei ni nai bazan khou ruina message kumna miss swmei ni nai e, kumna information hei church kumna tiilou khang the. Kumna information hei tii ni tii kadailou kaniw khang kumna zaenghuay pui tuang the. Kalam leiriangmei khou ruina sei, 1st May khou ha, 1st May khou hei aniu Women Society tuang Bible studies hei twice a month hei kumna takei puni the. 1st May puni hei Friday ta the, kumna 1st May khou hei first session hei kumna kahow puni the. Kana, aniu tuang youth nunc ni kumna Bible studies hei takeina bam e, Men Society nunc ni kumna takeina bam e. Meipui nunc ni Bible studies hei kumna takeina thu bam e ki, twmei sa khou so kumna cham chuina, aniu tuang leader nunc ruina chamlou khang twmei e sei ruan ruina first time swna kumna takei puni e. Aniu tuang associate pastor ruina kumna lead sw puni e. Men Society khou ruina aniu tuang pastor ruina lead swna bam e, youth khou ruina aniu tuang youth chaplain ruina lead swna bam e. Kumna Women Society khang hei asei kum hei associate pastor ruina simei gaymei chamlou nuhmei hei kumna asei kum khang associate pastor ruina kumna katuang karik hei laalou khang the twna kaniw ruina dimlou bammei lu khou hei, aniu Women Society ruina, twmei sa khou so advantage lana sei kum khang Bible studies hei 1st May khou hei leiriangmei tuang session hei kumna takei puni e twmei ta salou ni tuang the. Online puni de, Kaganv ruina 9 to 10 hei kumna louna bam e. Kaganv tu fix ra mak the ke, starting tu 9 khou kumna kahow puni the. Mi tuang ganv hei, zingmei tuang ganv the, kumna thowkumhmei thu BPO zing khou taanvmei ni nai puni e, day shift taanvmei ni nai e, zing khou taanvmei ni nai e. Kum thena ai thu kazauh bam pharak tei twna ningna ni bam nuh e. Online sw pi zaeng ruina kumna kaganv kai e, ni thu busy sw bam sini kumna login swlou pu do. Kumna, kage na naimei ganv khou, salou nuhmei tuang ganv ta kumna online khou ta kumna salou dat, kumna nang tuang taanv ni kumna taanv dat kumna nuh puni de. Kumna business swna bammei, dukan dungcna bammei nunc ni azuh nai e, meicpui nunc ni. Hei ta kumna online sw pi zaeng rui earpiece kummei kumna, sinswlou ni swlou nuh e twmei kumna salou ni pi tuang the, hei twna rey rengmei the. Kaneimei ruina, first week of May lungc khou ha, first week of May tuang lungc khou hei, ai Bible first, Old Testament book khatni New Testament book hei pa ruailou the twmei tuang nai e. Ti tha meicpui nunc kumna zanc hei tiguanglou kaniw khang leader nunc khou, secretary khou thay mak ge, advisor khou thay mak ge, president khou ni, treasurer khou ni kumna kazanc tei kumna tiguanglou pu o, ai book hei pa ruailou the twmei nunc ta tiguanglou pu o twna sinmei pi tuang the. Mi tuang information hei sei guang makmei nunc nai bam puni information hei tii kadailou ta khang thei the tuang the. Ngai the, aniu dingna ning bam khou, rui bammei tuang kalum makmei hu khou, information kaseng salou dat khang the, khatni thow ding gay thena. Sakum pui guay rui na, Bible study taanc pat nimei tei kaniw ni taanc bam tuang ni the. Tiki, group swna, kaganv khat khou sw khang swna, swlou bammei khang tei thungc ku the, kummei zaeng khou na, bu khou thu hapta padeihna di the, kummei zaeng khou na, kaganv hei aniu zanc puni the. Pu guay khang, men society guay khang, hapta kanei, pui guay khang kanei twmei hei, zanc puni the, mi hei, aniu men society tuang president khou ni alam mak ge, nuh pung de twna kakhatmei tuang the. Timing ta khatna bi zaeng khou na, kaneimei hei online khou khwang skill khou rui ruh sw bammei thei kaikhunc na guay hei nuh pulak khe na, mi hei zanc khang kaphian khang ni the, kaphian tang rui na alamlou dat khang taimei tuang the. Kumna na baptism tuang class hei guangna bammei next week tuang first Saturday khou rui na khou puni the. Zanc tiguanglou bammei with phone number hei ganv khat kazauh the. Kumna na khat nei zanc tu salou e ke phone number tiilou mak khe na ai lwn ni mu dat kan the. Mi ta aram khumzi twmei e. Twna pui ni, mei tei zanc le phone number ta tiilou dat pu o tw tuang the. Maansei ganv khatna bam kandiu, ganv neina bam kandiu, coming Saturday khou rui na class khou puni the twmei hei tithaylou pi tuang the. Meic guayna pi gum gay the Ravguangc khou poulou khou. Charynmei, hymdaihmei, ringhmei Ravguangc, kaipouc na daihna thuanc ku the. Nang rui aniu ta gay khang duanglou tat ta le, nsuan baanv khang, tuzang khang tiilou e. Chaengmei tuang ganv bam khwan sini aniu khang lungcnuh khang na tiiloumei khou thuanc ku pi tuang the. Sei tingmei ganv gaymei khou aniu lu gaymei suan tow cham the, kalum chammei ganv la tow the, thuanc ku the. Sei aniu rui na mata khat Korinthmei khou Paul rui na hymei tuang chithi lam khou tei mata khat kaphian dat the. Paul rui na hei di, ningting kameipu, tak kameipu rui na Ravguangc Jisu gay zanc khou gaychamv dinmei zaeng khou na kandihmei guay rui na pangmei swna kakhatlou bammei tuang panty tu lung tuang pary ta aniu mata khat kaphian cham the. Aniu hei Paul khang suang ni hei mak khe, Paul khang suang ni pang mak bam nuh e. Ki thu aniu khang ni opposition hei kungmei tuang Khrista khou lailuaina ta bammei hu khou aniu khou zakmei changamhmei azu bam nuh the. Ki aniu ryanra na bammei hei Christian swmei zaeng khou rui, Khrista ta lailuaimei zaeng khou rui ai hei ryanra bam tuang cho twmei kakhatmei ganv khou mak bam nuh the. Aniu rana paap khou manlouna bammei azu nai bam nuh e. Kaipouc le pumtan tiilou dat pu o. Kandihmei guay rui aniu ta pangmei guay di kakhatlou bam nuh e. Ki nang ta lailuaimei khou, gaymei tuang lat samei khou, gaymei tuang taanv taanvmei khou, thukna tagu ngam khang, tangkhin kaimei tuang tagu ngam khang, members guayna khou suan ku tho. Kataanv kataanv khou bai bammei guay khou nang rui na pumtan tiilou dat pu o. Lwmmei tuang pheykamei mbu thangna lungc bam ni themei aniu tuang ravsuai the. Sei twmei khou rui luailou kan ni the, thu napta sansanmei khou gin zaga ta bammei azu nai bam nuh the, gin guang nimei azu nai bam nuh e, meic guay khou nang lamluailou pu o. Thiammei khou daihmei khang, pui khou rui na na nganv khatni office tan bammei, hospital khou tan tana bammei, kau samna bammei, business swna bammei, alau guay chamna guay rui kathayna bammei, medication khou tanna bammei, hospital khou zipna bammei, now sw bam kaguay hei healing la tamei tuang ta sw di tho. Lamluailou pu tho, thuanc ku the. Sei thu aniu kathay kariang rui na thuanc kuna, zak kakhat tuang zaupan how tow lana mi tuang bam khou rui na aniu tat dat kan ni the. Meic guayna tana tuang ngammei baanc rui lamluailouna khalou nu, duanglouna guangmei tuang Sunday khou ni akumhmei tuang ganv gayna towna ngam khang suanlou pu tho. Aniu khou ta bam tu khwan sini, kailuang tham makmei Manipur tuang situation aniu nai dat tuang the, mpeyna kung bam the. Katuak bammei guay aniu rap sw ngam mak khe. Kaipouc nang zauczilou dat ro, kachulou o, diu gaymei tiilou dat pu o, aniu tuang puipu, aniu pupouc lungc bammei kandih thang ni tuang suaihiam tiilou bammei khou tei leaders guay khou kachulou du khang, praja guay khou kachulou du khang, sianglou du khang aniu suan guan sini mi tuang bam ni towmei tuang the. Mi tuang service khou luaimei nganvna rui khalou tuang aniu khou thuanc kuna taw ta pak ni the. Mathiu tuang phaan swna ai guay thuanc kuna nang zanc hei tuang the. Kaipouc Jisu zanc hymdaihmei sw diu. Amen.